hasensemo ye chigosori bono murikito Enoch Gichana nigagutumanya buna ase chigosori che finali che amameranio hasolo trust nigo ainegetigwe hase egekombe kia riganetwe na Dismas Gekonge oyokuriye kergo kyo MCS ward ya Kiumbu hebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii hase enkoyo yo mupira ba mura Green Rangers ababete ababui hase ukoyikora bororo Skyways enyamware chigori bere ase mase finali yo mupira bo basubati Sangoma Queens na Rianya takoba ge koimukia egekombe hase yayikorete bororo Youngsters Queens chigori inye hase isato wetera sensera enchera yechi penalty asensemo yosori ya Kiumbu ario asegeti kia janchere asenko yo mupira bwa bamura etimu ya Green Rangers nero yabeta babui asoko yikora Skyways nyamware chigori bere ase ayemo ase ti finali cho mupira bwa basubati etimu ya Sangoma Queens nero yemugetiege kombe kyo ase ayebutole tibororo Youngsters Queens chigorinye ase isato wetera asenchera yeti penalty asoko ligia namba isato etimu ya Sangoma FC nero ekayebutolia bororo Falcon FC chigori sano asenye wetera ase chipenalty asenko yo yabasubati koligia namba isato Kiumbu United nero ekayaborolia Gianchere Queens chigorinye ase isato wetera asenchera yechi penalty eyene nkwano yaye Dismas Gekonge sorobea kagukwana negetase ngen Soko TV eyemo ase yemo ekero egekombe keiga kiaigete omoelio nkoro kwa Dismas Gekonge oyo kolia kerocho MCA wa Kiumbu 2027 aya ebitogo korasa owaja kwa Nyasaye no muchakano ebiga byonse mwalire togo kora ese chinguru cha Nyasaye no muchakano ntokore binge na Nyasaye tubwatesi Kiumbu yaito erabe Kiumbu yaito kora naki erabe yetinyo debingo ligo soria Nyasaye namanyete nero gochora barai na chinkoro cheino chichoro murai oyora abakorere gasi inumwe kamubegede robeni bune kamera yebekirega mopime mochoro murai lakini Kiumbu yaito koreki erabe Kiumbu yaito erabe Kiumbu yaito erabe haya asawa abachezaji bali bose bachezere emechezege yagagete yasawa sana abamende chinguru njege ndugu chokora ngote amande sana ege kombe ge December ge kuchezu muje December naende ndana kwali ka team managers team chese Premier League chicha abale batatu nanaro abantu barabakomu abana bakomu kweli ande temese chinguru cyanya saye ngitimba chinguru cyane Nyasaye ngo saba barimo chese yomutire wachalia mambito barore Mungu mukareki moto chese mole kama yanalalia Kiumbu FKF the leadership mimi nashukuru sana ngoba agerambi amano nando tubwaterane kabisa asimonta gete eje bunamba ganeti tubwaterane tokini zarandeji nonde orio korigyo borai egene ndokere mugaso kere wasi ya ogo chaiga ono no kopnyoka abantu bamyoka kabisa tokini zaranda tuona nile nene baat sana skuru inaona somete yeye iga asante sana ase umupira bwabamura nambe yemo nigenyorerete shiringi chiribu 50 namba ibira akenyorera chishiringi chiribu 30 namba isato akenyorera chishiringi chiribu 20 ase umupira bwabasubati nambe yemo nigenyorerete shiringi chiribu 40 namba ibira akenyorera chishiringi chiribu 25 namba isato akenyorera chishiringi chiribu 15 korwa ase egeti kia Gianchere ime Nyaribari Chache county ya Kisii koika Broadcasting House and Soko TV ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane.